Siap, siap, siap. Jadi pejabat sampean. Ah, kena motor. Ayo, ayo. Kemana itu, kemana? Nah, ke daerah. Oh. Mang, guys, San. Oh, bisa dibuka kuy. Dokumentasi. Apa nak? Bukan. Hey guys. Macet deh guys, macet. Tuh di situ nih, jalan. Tahu ya? Bawa mau di mana? Dia lurus aja ke Tomo, nu warung gi. Ya temannya jeung saha ka dieu. Ya mengade. Kok hideu wae. Cowok ini. Mau cowok ini. Ini Bang Titis. Ada Bang Wahid lagi jajak pengantin. Kak, naon itu lembur tuh? Si Bogo. Oh. Iya jalana, oi. Es krim. Kata-kata buat Bang Haji. Mudah-mudahan non. Sama Wak. Sama Wak. Sep kieu nganter kanu ramai teh. Cicing. Murag-murag, Itu ya, mas kayak itu lah cara dia mah.
Wan, Wan. Bang Chandra. Siapa yang di samping? Jauhnya mang. Sekarang nganter ke Kadukianya. Acara ke Dubai. Acara ngajajah pernikahan saha? By Netwear. Ketemu sama Bapak RW. Jajah kawin. Harus pelosok desa ada Bang Buho, si Buho.
Yun ah. Buriak, buriak. Ayo Bang Ate lagi ya domba. Malah. Sesi akad pernikahan. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي Insya Allah udah di kakak ya. Rupiah kontrak. Well, Well. kayak na YouTube aja. Sayang kayak na YouTube buka. Well.